Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ, мӗншӗнче пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Улшӑнусен тӗп тӗллевӗ халӑха кӳрекен пулӑшӑва лайӑхлатасси, ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Кунта кӑларакан продукципе космос таранах усӑ кураҫҫӗ. Республикӑри «Лента» предприяти ҫавра ҫулне ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет. Вак каснипе пӗрлех яваплӑ ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑшарнине хатӗрленсе юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ. Африкӑпа Крымри ӑшӑ сӑнсем Радуга культурӑпа курав центрӗнче Станислав Воронов ӳкерчӗкӗсен куравӗ иртет. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшу кӳрес, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес тата ытти социаллӑ пулӑшу йӗркинчи улшӑнусем. 2024 ҫулти ҫӗнӗлӗхсем пирки ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова журналистсемпе тӗл пулса каласа кӑтартрӗ. Малашне ҫемьен пӗр ҫын пуҫне тивекен вӑтам тупӑшне палӑртнӑ чухне кама шута илмелле маррине ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех 2023 ҫултанпа нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ӗнентерекен сертификата электрон майпа илме пулать. Кун пеккине хут документа пӗрле йӑтса ҫӳремесӗрех тӗрлӗ вырӑнта ыйтнӑ чухне интернетпа усӑ курса кӑтартма пулӗ. 2024 ҫулта чылай ҫемье патшалӑх тӗревне туйса илӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче эпир нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ вырӑнне 250 пин тенкӗпе танлашакан сертификатпа тивӗҫтерме пуҫларӑмӑр. Ҫак укҫа-тенкӗпе ҫемье пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатас енне яма пултарать. 2024 ҫулта ачаллӑ ҫемьесене пӗрлехи пособи ӗҫ те малалла тӑсӑлӗ. Ҫак тӗллевпе пурнӑҫлама бюджетран 11 ытла миллиард укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр вара ҫак пулӑшӑва 55 пин ытла ҫемье тивӗҫнӗ. Раштав уйӑхӗнче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессине те ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Вӑл ӗҫсӗр тӑрса юлнисене тивекен тӳлеве индексациленипе ҫыхӑннӑ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӗрев укҫин чи пысӑк виҫи вунвиҫӗ пин те 751 тенкӗпе танлашӗ. Чи пӗчӗкки пӗр пин те 613 тенкӗ пулӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре ӗҫ тӗлӗшӗнчен лару-тӑру япӑх мар. Кӑрлач уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне 2630 вӑхӑтлӑх пушӑ ҫынна шута илнӗ. Ку вӑл куллен ӗҫе ҫӳрекенсен ноль тулли те 44 проценчӗ. Интернетри сайтсене ӗненес пулсан республикӑра паянхи кун тӗлне 11 пин ӗҫ вырӑнӗ пур. Иртнӗ ҫулти авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа сусӑр ҫынсене пысӑкрах тимлӗх уйӑрӗҫ. Ку вӑл халиччен сӗннӗ меслетсем кӑна мар. Пултарулӑх, тӗрлӗ ал ӗҫ мастерскойӗнче вунтӑватӑ ҫултан аслӑрах ачасемпе мӑн ҫынсене тӗрлӗ ӗҫе хӑнӑхтарӗҫ. Ҫавӑн пекех сусӑр ачасене пӑхса ӳстерекен ашшӗ-амӑшне е опекунсене тӳлекен тӗрев укҫи кӑҫалтан 10 000 тенкӗпе танлашӗ. Ҫавӑн пекех ҫак тӗреве малашне тулли мар ӗҫ кунӗпе вӑй хуракан е дистанци мелӗпе ӗҫлекен те илме пултарӗҫ. Социаллӑ тӳлевсене сусӑр ачасене пӑхакан ашшӗ-амӑшӗн кану йӗркине, ытти ҫӑмӑллӑха пырса тивекен ҫӗнӗлӗхсем татах та пур. Вӗсемпе тӗплӗнрех министерство сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Чир сарӑлнӑ вӑхӑтра шкулсемпе садиксенче пӗлӳ парас ӗҫе мӗнле йӗркелемелле? Ҫак ыйтусемпе Шупашкарти 65-мӗш шкулта анлӑ канашлу иртрӗ. Унта сывлӑх сыхлавӗпе вӗренӳ министрӗсем тата Роспотребнадзор специалисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Хӗллехи каникул хыҫҫӑн кашни ҫулах шӑнса пӑсӑлакансен шучӗ ӳсет. Санитари тухтӑрӗсем кӑҫал та чирлисем нумайланнине палӑртаҫҫӗ. Вирус инфекцине сарӑлма парас мар тесен уйрӑм классене е шкулсене карантина хупма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш эрнинче гриппа чирленӗ 140 тӗслӗх тупса палӑртнӑ, ковидпа чирлекенсем те пур. Уйрӑмах тухтӑрсене вара ӳпке шыҫҫи пулни пӑшӑрхантарать. Ҫакӑн патне микоплазма инфекци илсе ҫитерет. Вӑл питӗ хӑвӑрт сарӑлать. Енчен те шкулта вунӑ чирлекен тупӑнсанах вӗренӳ учрежденине карантина хупаҫҫӗ. 65-мӗш шкулта совещани иртет. Унта шкул директорӗсем, ача-пӑча сачӗн заведующисем хутшӑнчӗҫ. Тӗп ыйту паян ачасен сывлӑхӗ. Вӑл вӗри апат-ҫимӗҫ йӗркелесси, вакцинаци ирттересси пирки. Хула шкулӗсем, ача сачӗсем ҫак ыйтусене пурнӑҫлама пурте хатӗр. Шкулсемпе ача сачӗсенче ансат йӗркесене пӑхӑнмалла, пӳлӗмсене тасатса тата уҫӑлтарса тӑмалла. Ирхине килнӗ ача чирлине сиссенех ӑна киле ямалла. Унсӑрӑн вӑл вуншар тантӑшне инфекци ертме пултарать. Тӑраниччен апат ҫини те чире хирӗҫ кӗрешме пулӑшать. Канашлура ҫавӑн пекех хӗрлӗ шатраран сыхланасси пирки калаҫрӗҫ. Кунта хӑвӑрт сарӑлакан чир пӗр ҫын вунӑ ҫынран тӑххӑрӑшне ертме пултарать. Раштав уйӑхӗнче республикӑна хӗрлӗ шатрана хирӗҫ кӗрешмелли икӗ парти вакцина кӳрсе килнӗ. Прививкӑна ачасем те, аслисем те тума пултараҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцинче чӑваш полкӗ валли черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ пухаҫҫӗ. Ҫак ырӑ ӗҫе Элӗксем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Татмӑш ялӗнче пурӑнакансем салтаксем валли хӳтлӗх каррисем ҫыхаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Малтанласа эпир 2 метр тӑршшӗ лентӑсем касатпӑр. Вара ҫав 2 метр тӑршшӗ лентӑсемпала рисунок тӑрӑх сетка ҫинче эрешлесе тухатпӑр. Вара кайран ҫиелтен елочка пек лентӑсемпала пушӑ вырӑнсене хуплатпӑр, бантиксем ҫыхатпӑр. Татмӑшри культура ҫуртне пухӑннӑ ял ҫыннисем ҫак ӗҫе йӗркелесе янин пысӑк пӗлтерӗшне лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнинчен те ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне сыхлакан Раҫҫей салтакӗсен пурнӑҫне упраса хӑварасси нумай килет. Ҫавӑнпа та хӳтлӗх каррисем хатӗрлеме кашниех май килнӗ таран хутшӑнать. Эпир ҫыхнӑ сеткӑсем пирӗн салтак пуҫӗсене сыхлаччӑр, ӗмӗрӗсене вӑрӑмлатчӑр, каялла таса сывӑ ҫаврӑнса килччӗр, вӑрҫӑ та часрах пӗттӗр, туритленӗ вӑхӑт пултӑр. Малтанласа ҫынсем Вутлан клубне ҫӳренӗ. Каярах вара ушкӑн йышланса пынӑ май ку ӗҫе ялтах аталантарса янӑ. Хӗрарӑмсенчен арҫынсем те аякра тӑрса юлман. Вӗсем ҫыхмалли ятарлӑ станоксем хатӗрлесе панӑ. Маттур ял халӑхӗ. Ӗҫлеме те пултараҫ, нушара та пӗрле пулма пултараҫҫӗ. Ҫыхӑнсем районта, конечно, питӗ нумай. Пӗтӗмпе пӗр 20 точкӑра ҫыхаҫ. Халь шкул ачисем те ҫыхма пуҫларӗҫ. Ултӑ шкулта халь ҫыхаҫ-ха. Питишевӑра ҫыхаҫ, Раскидинӑра ҫыхаҫ, Большевылӑра ҫыхаҫ, Янтапара ҫыхаҫ. Шкулсем массӑллӑ ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ну, активлӑ культура работникӗсем шкул ачисене явӑҫтарма пуҫларӗҫ. Кӗмӗл волонтерсен тӳпи питӗ пысӑк. Вӗсем ӗҫпе кану кунне пӑхмасӑрах тӑрӑшаҫҫӗ. Йышне кура пӗр сетка ҫыхма вӑтамран икӗ кун тухса каять, палӑртаҫҫӗ татмӑшсем. Эпир малтан аха хурасемпе хӑмӑрсемпе ҫыхнӑ, симӗсси, шурри ҫиеле яркаланӑ. Серый тӗслисем халь шурӑ ҫыхатпӑр икӗ кун. Хӳтлӗх каррисемпе пӗрлех ял ҫыннисем тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ, тумтир, алсиш-нуски, ҫуртасем хатӗрлеҫҫӗ. Шоколадсем чикетпӗр, туртмаллисем чикетпӗр, нускисем. Кам мӗн илсе килет, в общем, кӑмӑлпа ҫашкал хурса яратпӑр. Пакетсем те пуҫтартӑмӑр эпир, коробкӑсем самаях. Унта пирӗн вырӑн таврашсем, утялсам, ӑшӑ япаласем, берцы илсе килчӗҫ. Дубинин Владислав Харитонович пыл, икӗ мӑн витре пыл парса ячӗ. Вот ҫавӑн пек кӑмӑлпа илсе килнӗ япаласене хурса яратпӑр. Апат-ҫимӗҫсем, санитарипе гигиена хатӗрӗсем те ҫавнашкал. Культура учрежденийӗсем ҫумӗнче волонтерсен ушкӑнӗсем Элӗк тӑрӑхӗнче икӗ уйӑх каялла йӗркеленнӗ. Кӗске вӑхӑтра вӗсем 500 ытла маскировка карри ҫыхса хӗрӳ вырӑна ӑсатнӑ. Пӗрле фонд ҫавӑн пекех Элӗк ачисем пӗрлешӳ хастарӗсем урлӑ 20 автомашина гуманитари пулӑшӑвӗ леҫнӗ. Вӑл шутра тимӗр кӑмакасем, электрохатӗрсем, хӑмасем, газ баллонӗсем тата икӗ машинпа квадроцикл. Салтаксем валли черетлӗ пулӑшу Элӗксем кӑрлач уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче тата нарӑс уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче ӑсатма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Николай Семенов. Чӑваш Енри ҫӑмӑл промышленноҫӑн чи аслӑ предприятисенчен пӗри «Лента» фабрика 80 ҫулне паллӑ тӑвать. Уява пӗрлешӳ отрасльти лидер ят-сумӗпе тата производствӑри ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет. Алӑкран кӗрсенех уяв сӗмӗ палӑрать. Илемлӗ музыка янӑрать, сӑн ӳкерттереҫҫӗ, кашнине пылак кучченеҫпе сӑйлаҫҫӗ. Ҫак кун предприятире ӗҫлекенсен асӗнче нумайлӑха юлма тивӗҫ. Юбилей ячӗпе юсав хыҫҫӑн фабрикӑн администраци ҫуртне уҫрӗҫ. Ку вӑл ҫакӑнта тӑрӑшакансемшӗн хӑйне евӗр парне. Эпӗ кунта 18 ҫулта килсе фабрикӑна. Мана сразу ткачихӑна тӑратрӗҫ вӗрентме. Вот. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпӗ уже 33 ҫул каччӑхра ӗҫлетӗп. Тӗрӗслетпӗр лента качествине. Ҫип татнӑ, ҫип тиретпӗр. Сарлакӑшне виҫетпӗр лентӑн сарлакӑшне. Эп куна хама иккӗмӗш кил пекех туятӑп фабрикӑра. Эпӗ кунта 12 ҫул ӗҫлеп. Ман наставница вӗрентме Соловьева Таня пулса. Ӗҫ ушкӑнне саламлама Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков килсе ҫитрӗ. Вӑл лентӑра тӑрӑшакансене тав хучӗсемпе чысларӗ. Компани ҫӗршыври ҫӑмӑл промышленноҫ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Пӗлтӗр фабрика 55 миллион метр лентӑпа кантра туса кӑларнӑ. Малтанхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан продукци калӑпӑшӗ 40% ӳснӗ. Крючоксем, липучка тепӗр вырӑсла ӗнтӗ. Эпӗ именно крючок нарезать тӑвап. Аппарат урлӑ касса вӑл кайран липучкӑпа ҫыпҫӑнма ӗҫлеме пуҫлать. Бронежилетсем ҫине, каскӑсем ҫине унта, потому что тӗрлӗрен модификаци пур пирӗн. Ну и, соответственно, любой япала ҫине алӑпа ӗҫлеме ӗҫлеместпӗр, автоматика тӑвать, сыхласа кӑна тӑратпӑр. Хатӗрсене тӗпрен ҫӗнетес ӗҫ те кал-кал пырать. Иртнӗ ҫул фабрикӑра ҫӗнӗ пир-авӑр станокӗ, ҫыхса авмалли тата пичетлемелли машинсем, сӑрламалли лини, хӑй тӗллӗн арламалли хатӗрсем хута янӑ. 80 ҫул пухнӑ опыт продукци туса кӑларма ҫеҫ мар, ҫӗннине шутласа тупма май парать, палӑртрӗ предприяти ертӳҫи Роза Иванова. Пирӗн пек пысӑк предприяти Чӑваш Енче анчах мар, Российӑра анчах мар, Европӑра та ҫуккӑ. Пуян истори фабрикӑн истори хӑй ҫуллӗсем анчах мар, истори вӑл ҫынсенчен тӑрать. Пирӗн питӗ нумай ветерансем лентӑран уйрӑлса каймаҫҫӗ. Вӗсем ӗҫлекен ветерансем те пур, ӗҫлекен пенсине кайнӑ ветерансем те пур, но вӗсем пире тоже пулӑшаҫҫӗ. Фабрикӑра пӗр пин те икҫӗре яхӑн тӗрлӗ лентӑпа шнур туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене аэрокосмос тытӑмӗнче, автомашин калӑпланӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Ҫар тумӗпе тата сыхланмалли япаласемпе тивӗҫтерессинче те предприятин тӳпи пысӑк. Кунта туса кӑларакан продукцине кунсерен усӑ куракан чылай япалара та курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Ирина Николаева, Дарья Петрова, Андрей Шоклев. Республикӑра ҫӗнӗ сорт ҫурхи тритикале ырашпа туллӑ гибридне кӑларнӑ. Ку вӑл Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнчи ӑсчахсен ҫитӗнӗвӗ. Ҫӗнӗ сортпа ӗҫлесси вунӑ ҫул каяллах пуҫланнӑ. Ку вӑл ҫурхи тритикале кӑларассипе тунӑ республикӑри пӗрремӗш опыт. Тӗпчевҫӗсен тӗллевӗ ҫӑкӑр пӗҫерме юрӑхлӑ гибрид ӳстересси. Темиҫе ҫул тӑрӑшнӑ хыҫҫӑн тинех тӗпчев ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ, ӑна Нарспи ят панӑ. Ҫак культурӑн патент правине аграри университечӗн биотехнологипе агрономи факультечӗн аспирантне Анастасия Немовӑна пама йышӑннӑ. Чӑваш Енре кӑшарнине хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑра пӑрлӑ шыва кӗрекенсем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Пурӗ ҫавӑн пек ик ҫӗре яхӑн лаптӑк пулмалла. Вӑл шутра Шупашкарта пилӗк вырӑнта чӳхенсе тухма юрать. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Тӗп хулара халӑх яланхи пекех арҫынсен мӑнастырӗ ҫывӑхӗнче нумай пулӗ. Унта икӗ вак каснӑ. Малтанхи ҫулсенче вара виҫҫӗ-тӑваттӑ таран пулнӑ вӗсем. Юлашки ҫулсенче Кӑшарнире шыва кӗрес текенсен йышӗ чакса пынине палӑртаҫҫӗ. Атӑл ҫинчи пӑр хулӑнӑшӗ 50-55 сантиметр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса вака йывӑҫ купель антараҫҫӗ. Унта тӳрех ик енчен икшер ҫын кӗрсе тухма пултарать. Шыва кӗмелли лаптӑкра ҫавӑн пекех хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, саксем вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне вак патне пымалли ҫулсене хӑмасемпе ҫирӗплетӗҫ. Республикипе Кӑшарни тӗлне шыва кӗмелли икҫӗр вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Кашнинчех ҫӑлавҫӑсем, медицина ӗҫченӗсемпе йӗрке хуралҫисем сыхӑ тӑрӗҫ. Ҫак тӗллевпе 500 ытла ҫынна явӑҫтарӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе тухтӑрсем пӑрлӑ шыва кӗрес умӗн тӗплӗн хатӗрленме сӗнеҫҫӗ. Кӑшарни уявӗнче вака кӗрсе тухас шут пулсассӑн малтантарах хатӗр пулмалла, ӑшра хатӗр пулмалла. Тата унсӑрӑн пуҫне ҫав кӑшарни уявне вакӑ ҫумне кайнӑ чухне пӗрле тумтир, пӗрле илсе каяс пулать ӗнтӗ, чай, курӑксенчен лайӑх тутлӑ хатӗрленӗ настойкӑсем термоспала илсе каймалла. Тата ура ҫине ӑшӑ япаласем тӑхӑнмалла. Ӑшӑ носки те пултӑр. Вакӑна кӗрсессӗн пӗр минутран ытла тӑрма юрамасть. Эсир хатӗрленмен сивӗ шывра, хӗллехи шывра шыва кӗрмешкӗн. Ҫавӑнпа та пӗр минутран ытла вакӑра пулма юрамасть. Вакӑран тухсассӑн алшӑллипе хӑвна типӗтсе, ӑшӑ тумтира тӑхӑнса чай ӗҫсессӗн малалла кил еннелле кайма питӗ лайӑх пулать ӗнтӗ. Шыва кӗрекенсене меллӗ пултӑр тесе Кӑшарни каҫӗнче обществӑлла транспорт ӗҫне тӑсаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Фомина, Михаил Солин. Чӑваш маҫтӑрӗсем ӑсталанӑ пӑр кӳлепесем Чӗмпӗр облаҫӗнче тата Тутарстанра пурӑнакансене тыткӑнланӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи вӗрентекенсем Евгений Акимовпа Александр Иванов юртан касса кӑларакан маҫтӑрсен фестивалӗнче палӑрнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнче, сӑмахран, юртан тунӑ палӑксен фестиваль-конкурсӗ иртнӗ. Чӑваш Республикин команди казаксен темипе ҫыхӑннӑ кӳлепе ӑсталанӑ. Евгений Акимовпа Александр Иванов фестивалӗн гран-прине тивӗҫнӗ. Тутарстанри фестивальте вара вӗсем юртан раштав вертепне ӑсталанӑ. Скульптура пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ултӑ метр ҫурӑ ҫӳллӗш пирӗшти кӳлепе вара куракансен призне илнӗ. Все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Как голосовать в смартфоне? В воскресенье рано утром при параде абсолютном дед вскричал. Народ, подъем! Все голосовать идем! И сказала мама сонно. Выберем дистанционно. Папа поддержал, зевая. Электронно выбираем. И сказала баба деду. Я, отец, с тобой поеду. Но бумаги бюллетени любят в нашем поколении. Ну а молодая смена электронно современна. Я прогрессу не противник. Подержи, внучок, будильник. Это все вполне резонно. Можно и дистанционно. Мы ж пойдем с тобою, мать, по старинке выбирать. Нашим методом привычным. На участке, как обычно. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта креативлӑ индустри шкулӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче йӗркеленӗ. Вӗренӳ проектне культура аталанӑвӗ патшалӑх программипе тата Раҫҫейре шутласа кӑларнӑ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулта мӗнле ӑсталӑх алла илме пулать кун пирки сюжетра. Пӗрисем виртуаллӑ тур, мультипликаци фильмӗсем хатӗрлеҫҫӗ, теприсем электронлӑ музыка ҫырма вӗренеҫҫӗ. Креативлӑ индустри шкулӗнче ултӑ студи йӗркеленӗ. Кашнине вӗр ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш наци культурине упраса хӑварасси, ӑна аталантарасси, цифра уҫлӑхне куҫарасси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри, тет культура институчӗн ректорӗ Наталья Баскакова. Сӑмахран, интерактивлӑ цифра технологийӗсен студийӗнче ачасем культура учрежденийӗсем валли виртуаллӑ экскурсисем тума вӗренӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паянхи кун ҫакнашкал шкул хута яни паха та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Креативлӑ индустри шкулӗ вӑл паллах ачасене творчествӑпа, искусствӑпа тата хӑйсен тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑхне аталантарма май паракан питӗ пысӑк площадка пулса тӑчӗ. Кунта тӗрлӗ енлӗ аталанма пулать. Тата унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе ушкӑнпа хутшӑнса ӗҫлесессӗн паянхи пысӑк шайри технологисене усӑ курса вот тӗрлӗ енлӗ продуктсем те тума пулать. Ҫак продуктсем паллах ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Енре пурӑнакансене хамӑр культурӑпа, йӑла-йӗркепе паллаштарма май парӗ. Ку ӗнтӗ ялсенче те, хуласенче те, паллах ӗнтӗ театр площадкисенче те тата вот интернета усӑ курса та Интернет пирки калас пулсан, ку ӗнтӗ, паллах, вот ытти регионсенче пурӑнакансене те Чӑваш Республикипе хӑвӑрт тата интереслӗ паллаштарма май парӗ. Республикӑри театрсен ертӳҫисем те креативлӑ индустри шкулӗ уҫӑлнипе кӑмӑллӑ. Кунта пулас специалистсене хатӗрлес тӗллевлӗ. Тӗслӗхрен, пире 3D декорацисем ӑсталакан уйрӑмах кирлӗ, тет пукане театрӗн директорӗ Елизавета Абрамова. Шкулта 12-17 ҫулти 120 ача тӳлевсӗр пӗлӳ илет, 12 вӗренӳ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Эпир, паллах та, шанса тӑратпӑр. Вӗсем ҫак шкулта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн культура институтӗнче вӗренӗҫ. Кайран вара эпир вӗсене пирӗн театрсенче кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен эпир паян театрсенче ҫӗнӗ технологисемпе усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та пире питӗ кирлӗ ҫамрӑксем, ҫак ҫӗнӗ технологисене пӗлекенсем. Шанса тӑратпӑр, ҫак шкул ӗҫлени пирӗн театрсене те, ытти организацисене те питӗ пулӑшӗ. Шкула хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерме федераци бюджетӗнчен 78 миллион тенкӗ, тепӗр 10 миллион тенкӗ республика хыснинчен пӳлӗмсене йӗркене кӗртме уйӑрнӑ. Ҫулсерен шкула 60 ачана йышӑнма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Африка тӗлӗнмелле сӑнӗсем тата Крым илемӗсем Радуга культура центрӗнче Станислав Воронов ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Вӗсен хӑйне евӗрлӗхне Надежда Александрова корреспондент хаклама пултарчӗ. Станислав Воронов хӑй ку таранччен хура континентра пулса курман. Анчах та унӑн юлташӗ Африкӑри Вуду фестивалӗнчен тӗлӗнмелле сӑнӳкерчӗксем илсе килнӗ. Вӗсемпе хавхаланса художник ҫак аякри тӗнче пирки картинӑсем ярӑмне ӳкернӗ. Вуду фестивалӗ кашни ҫулах Африкӑри халӑхсен йӑли-йӗркисемпе кӑсӑкланакансене ҫӗрчӑмӑрӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен чылай ҫынна пуҫтарать. Ытларах ӑна Бенин тата Того ҫӗршывӗсенче ирттереҫҫӗ. Хӑш-пӗр фестивальте фото е видео та ӳкерме чараҫҫӗ. Ҫакӑ унти халӑхсен ӗненӗвӗпе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те ӳнерҫӗ ҫав ӗҫ-пуҫӑн хӑйне евӗрлӗхне, ҫынсен характерне туллин сӑнлама тӑрӑшнӑ. Экспозицире тӑхӑр фотопа тӑхӑр ӳкерчӗк курма пулать. Пиншер ҫын тӗнчипех Африкӑра ҫак Бенин республикинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пуҫтарӑнаҫҫӗ, халӑх чипер кӗпе-тумтир тӑхӑнать, ташӑ, юрӑ саланать. Ҫавӑнпа та художникӗн творчествинче ҫакӑ ташӑ юрри картинӑсенче кӑтартнӑ. Эпӗ хамӑн картинӑсенче Африка ҫыннисене кӑтартасшӑн. Вӗсем сӑн-питне, ташши-юррине, илемлӗхне кӑтартса хӑварасшӑнччӗ. Ҫавӑнпа та эсир картинӑсене пӑхсассӑн ҫак илеме куратӑр пулсассӑн ман художникӗн тивӗҫӗ ӗҫӗ вара ӑннӑ. Экспозицие художник автопортретпа та пуянлатнӑ. Унта вӑл пуҫӗ ҫинче панулми тытса тӑрать. Картина айӗнче те ҫак ҫимӗҫ саланса выртать. Ку вӑл сӑнарлӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Ӑна кашни куракан хӑйне май ӑнланать. Тепӗр залра Станислав Вороновӑн «Вдох мгновения» ятлӑ куравӗ вырнаҫнӑ. Ӑна Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе вунӑ ҫул ҫитнине халалланӑ. Станислав Кириллович ку тӑрӑхсене питӗ кӑмӑллать. Тинӗс тата тусем пурне те килӗшеҫҫӗ пуль, тет ӳнерҫӗ. Кунта 30 картина. Вӗсене икӗ ҫул ӳкернӗ. Пӗтӗмпе Станислав Вороновӑн пуххийӗнче Крыма халалланӑ икҫӗр ӳкерчӗк. Унта художник кашни ҫулах пулать. Крым питӗ тараватлӑ та чипер регион тесе шутлатӑп художниксемшӗн. Кашни художникӑн Крымра пулмалла картинӑсем ӳкермелле. Тинӗс, сӑрт-ту илемӗ. Ҫавӑнпа та художниксем унта нумай ӳкереҫҫӗ, ӳнерҫӗсем. Картинӑсем ӳкерме материалсене йӑтса ҫӳремелле сӑрт тӑрӑх. Ҫанталӑкӗ те хӑш-пӗр чухне пӑсӑлса каять. Ҫавӑнпа та художникӗн ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Станислав Воронов вунӑ ҫул ӗнтӗ Радуга культурӑпа курав центрӗпе туслӑ ҫыхӑну тытать. Тӑтӑшах кунта хӑйӗн ӗҫӗсен куравӗсене йӗркелет. Хальхи экспозицисемпе пушӑ уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗчченех паллашма юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Вадим Владимиров. Республикӑри пултаруллӑ ачасем каллех пӗр сцена ҫинче пухӑнӗҫ. Ҫак уйӑхӑн 25-мӗшӗнчен «Жемчужинки Чуваши» фестиваль-конкурса хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗнче юрӑ-таш уявне хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Икӗ ҫул каялла «Жемчужинки Чувашии» конкурс ҫӗнӗрен вӑй илнӗ. Ӑна пӗр вӑхӑт ирттермен пулин те кӑҫалхипе фестиваль ҫирӗммӗш хут пулать. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Хыркассинчи ӳнер шкулӗ пуҫарнӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне кунта туптакансем те фестивале тӑрӑшса хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрисем баян, теприсем гитара калаҫҫӗ. 17 ҫулчченхи ачасем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантараҫҫӗ. Педагогсем вара вӗсене хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Эпир, паллах, жемчужин чувашне питӗ вӑйлӑ хатӗрленетпӗр. Мӗн выляссине эпир халь сире каламастпӑр. Пирӗн вӑл вӑрттӑнлӑх пултӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир чӑнах та ачисем питӗ вылясшӑн, питӗ тӑрӑшаҫҫӗ, питӗ хатӗрленетпӗр. Конкурса хутшӑнакансен икӗ номер хатӗрлемелле. Пӗри республикӑра пурӑнакан халӑхсен культурипе ҫыхӑннӑ хайлав, тепри палӑртнӑ композиторсен произведенийӗ пулмалла. Кӑҫал вара ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Пӗлтӗр Энтин юррисене юрланӑ пулсассӑн, кӑҫал вара Ханук юррисене юрлаҫҫӗ, Гладков юррисене юрлаҫҫӗ тата Шаганов юррисене юрлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек улшӑнусем кӗртнӗ кӑҫалхи фестивале. Пурне те йыхравлатпӑр, пирӗн фестивальте хутшӑнасса шанатпӑр. Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗн пуҫарӑвне республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ырласа йышӑннӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Маргарита Павлован тата Сергей Бреус усламҫӑн тӳпи те пысӑк. Мускаври Юрий Энтинӑн пултарулӑх центрӗ вара ачасене пысӑк сцена ҫине тухма пулӑшать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе конкурс ҫӗнтерӳҫисем Чункӑ-чанкӑ фестивале хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Юрий Энтинӑн музыка театрӗнче вӗренеҫҫӗ. Ҫакӑн пек фестиваль вӑл питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, туптаҫҫӗ. Вӗсен малалла та вӗренмешкӗн, пысӑк ҫитӗнӳсем тумашкӑн ҫак фестиваль кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем хӑйсене кураҫҫӗ, хӑйсен ташланипе юрланипе савӑнаҫҫӗ, малалла та ӑмӑртмашкӑн, малалла та утмашкӑн вӑй-хал парса пырать пуль тесе шутлатӑп ҫак фестиваль. Сцена ҫине тухас текенсенчен заявкӑсене кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑс уйӑхӗн 29-мӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Ҫурма финал вара ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров. Юлашкинчен ялхи пекех ҫанталӑк ҫинчен. Эпӗ вара пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунса сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.